Da'nyeic Hungh Douh 556 pin. Liuz ninh nzaangc jieqv yiem naaiv ga'ndiev. Ninh zaang Yu^ndaa nyei hungh, He^se^ki^yaa, beiv mangc Da'nyeic Zunh Doic Douh 29 zaang da'yietv yiemc, da'nyeic zaang taux 31 zaang da'yietv yiemc, 18 zaang da'yietv yiemc. Elaa nyei dorn, Yo^se^yaa, zoux I^saa^laa^en nyei hungh. Da'faam hnyangx wuov hnyangx, Aa^hatc nyei dorn, He^se^ki^yaa, faaux weic zoux Yu^ndaa nyei hungh. Da'nyeic yiemc, faaux weic zoux hungh wuov zanc ninh duqv 25 hnyangx. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem gunv 29 hnyangx. Ninh nyei maa se Se^kaa^li^yaa nyei sieqv, mbuox heuc Aa^mbi^yaa. Da'faam yiemc, ziux Ziouv mangc He^se^ki^yaa zoux duqv horpc hnangv ninh nyei ong-taaix Ndaawitv zoux nyei nyungc-nyungc. Da'feix yiemc, ninh caeqv cuotv yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx, mborqv huv zaangc zienh nyei la'bieiv-dongc, yaac goix An^se^laa zienh nyeiz nyei ndiangx-fangx. Ninh mborqv huv Mose zoux daaih nyei dongh siqv naang, weic zuqc taux wuov deix hnoi-nyieqc I^saa^laa^en Mienh corc buov hung bun wuov diuh naang. Wuov diuh naang mienh heuc Ne^hutv^taa. Da'hmz yiemc, He^se^ki^yaa kaux Ziouv, I^saa^laa^en Mienh nyei Tin-Hungh, hnangv naaic yiem Yu^ndaa nyei yietc zungv hungh maiv gunv zinh ndaangc nyei caux nqa'haav nyei, maiv maaih haaix dauh hnangv ninh. Da'luoqc yiemc, ninh kaux wuonv Ziouv zanc-zanc gan longx ninh, maiv guangc He^se^ki^yaa ei jienv Ziouv jiu bun Mose nyei leiz-latc. Da'cietv yiemc, Ziouv caux ninh yiem, ninh haaix zanc cuotv mingh. Zoux haaix nyungc ninh zoux duqv cuotv nyei. Ninh ngaengc jienv maiv fu-sux An^si^lie nyei hungh. Da'betv yiemc, ninh mborqv hingh Fi^li^saa^die Mienh, zungv mborqv taux Gaasaa caux huing nzuonx nyei dorngx, yiem maaih lauh nyei dorngx taux maaih zingh laatc wuonv nyei dorngx. Nzangc jieqv, Saa^maa^lie zuqc baaic. Da'juov yiemc, He^se^ki^yaa zoux hungh da'feix hnyangx wuov hnyangx, Se^e^laa nyei dorn, Ho^saa^yaa, zoux I^saa^laa^en nyei hungh. Da'cietv hnyangx wuov hnyangx, Aa^si^lie nyei hungh, Saa^maa^ni^se, cuotv mingh weih jienv oix mborqv Saa^maa^lie Zingh. 10 yiemc. Jiex liuz buo hnyangx wuov hnyangx, Aa^si^lie Mienh caangv duqv wuov norm zingh mi'aqv. Saa^maa^lie zuqc caangv wuov zanc, He^se^ki^yaa zoux Ye^lu^saa^lem nyei hungh. Da'luoqc hnyangx, Ho^saa^yaa zoux I^saa^laa^en nyei hungh. Da'juov hnyangx, 11 yiemc, Aa^si^lie nyei hungh guaatv I^saa^laa^en Mienh mingh Aa^saa^lie Guoqv bun ninh mbuo yiem Haa^laa^aa caux Go^sen Deic nyei Haa^mbo Ndaaih hlen caux Mitv^ndien Mienh nyei mungv. 12 yiemc. Naaiv deix sic cuotv daaih weic zuqc ninh mbuo maiv muangx Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei waac. Ninh mbuo ngaengc jienv ninh mbuo caux ninh laengz jiex nyei ngaengc waac, dongh Ziouv nyei bou, Mose, hatc nyei waac. Ninh mbuo maiv muangx yaac maiv ei jienv zoux. Nzangc Jieqv, Sen^naa^ke^lipc gorngv oix hoic Ye^lu^saa^lem. Beiv mangc Da'nyeic Zunh Doic Douh 32 zaang da'yietv yiemc taux 19 yiemc. I^saa^yaa Sou 36, da'yietv taux 27. Da'faam yiemc, He^se^ki^yaa zoux hungh 14 hnyangx wuov hnyangx, Aa^saa^lie nyei hungh, Sen^naa^ken^lipc, daaih mborqv Yu^ndaa maaih zingh laatc wuonv nyei yietc zungv zingh yaac caangv duqv mi'aqv. 14 yiemc, Yu^ndaa nyei hungh, He^se^ki^yaa, ziouc paaiv mienh mingh Laa^kitv taux Aa^si^lie nyei hungh wuov. Ninh gorngv, Yie zoux dorngc mi'aqv. Tov meih tuix nqoi, maiv dungx mborqv yie. Meih oix yie buih mbu'ziex, yie ziouc bun aqv. Aa^si^lie nyei hungh ziouc heuc Yu^ndaa nyei hungh, He^se^ki^yaa, cuotv 9190 joih nyaanh caux 619 joih jiem. 15 yiemc, He^se^ki^yaa ziouc zorqv yiem zaangc zienh nyei biauv caux hungh dinc siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx nyei yietc zungv nyaanh fungx bun ninh. Wuov zanc Yu^ndaa nyei hungh, He^se^ki^yaa, maeqv nzengc dongh ninh buang jienv zaangc Ziouv nyei biauv nyei gaengh caux gaengh zouc nyei jiem fungx bun Atc^si^lie nyei hungh. Atc^si^lie nyei hungh paaiv buo dauh ninh nyei hlo jiex nyei baeng bieiv caux jienv baeng-guanh camv nyei yiem Laakitc mingh taux Ye^lu^saa^lem. He^se^ki^yaa Hungh wuov mingh taux Ye^lu^saa^lem, ninh mbuo dingh jienv yiem wuov jiex jiex bung nyei wuom, domh nyei zuonx, nyomc ndie nyei ciangv wuov diuh jauv. 18 yiemc. Ninh mbuo heuc lungh hungh diex wuov zanc maaih gauh goux hungh dinc nyei domh jien, Him^ki^yaa nyei dorn, E^li^yaa^kim, caux Sipv^naa sou-biuv caux Aasapv nyei dorn, fiev sou daan nyei jien wuov dauh Yo^aa, cuotv mingh buangh ninh mbuo. 19 yiemc. Maaih dauh wuov deix domh baeng-bieiv gorngv mbuox ninh mbuo, Oix zuqc mbuox He^se^ki^yaa, domh ziuh hungh, Aa^si^lie nyei hungh, hnangv naaic nor gorngv, Meih kaux haaix nyungc? 20. Meih hnamv daaih kungx longc baeqc waac hnangv, haih maaih eix leiz za'eix maaih qaqv borngz jaax, mborqv jaax fai? Meih kaux haaix dauh cingx daaih ngaengc yie? 21. Mangc maah! Mangc maah! Meih kaux I^yipv se hnangv kaux luoqc diqc guaengv mbaaix zoux biaav-mbiaac yangh jauv nor, haih baqv zuqc buoz mun I^yipv nyei Faalo Hungh yaac hnangv naaic, hnangv naaiv nor zoux bun yietc zungv bangc ninh nyei mienh. 22. Se gorngv meih mbuox yie, yie mbuo kaux Ziouv, yie mbuo nyei Tin-Hungh. He^se^ki^yaa caeqv guangc wuov deix yiem hlang zaangc zienh nyei dorngx caux ziec-dorngh se Naaiv dauh Tin-Hungh nyei maiv zeiz. He^se^ki^yaa corc gorngv mbuox Yu^ndaa caux Ye^lu^saa^lem nyei mienh, Meih mbuo oix zuqc yiem Ye^lu^saa^lem naaiv norm ziec-dorngh ziec. 23. Ih zanc meih caux yie nyei ziouv, Atc^si^lie nyei hungh, ndouv gaax. Se gorngv meih lorz duqv mienh caux gaux geh maaz, gaux geh nor, yie bun 2000 dauh maaz meih. 24. Se gorngv meih kaux I^yipv nyei mborqv jaax maaz cie caux geh maaz baeng, meih fungc haih mborqv duqv hingh yie nyei ziouv nyei yietc dauh yietc dauh faix jiex nyei baeng-bieiv? 25. Maiv daan mbuoqc naaiv, yie daaih mborqv baaic naaiv norm deic-bung se maiv maaih ziouv caux yie daaih fai? Ziouv ganh gorngv mbuox yie cuotv mingh mietc naaiv norm deic-bung maah! 26. Hin^ki^yaa nyei dorn, E^li^yaa^kim, caux Sipv^naa caux Yo^aa gorngv mbuox wuov dauh domh baeng-bieiv, Tov longc Aa^lam waac caux yie mbuo, meih nyei bou, gorngv waac weic zuqc yie mbuo bieqc hnyouv nyei maiv dungx longc Yu^ndaa Mienh nyei waac bun yiem zingh laatc gu'nguaaic nyei baeqc fingx haih muangx haiz. 27. Mv baac wuov dauh baeng-bieiv gorngv, Yie nyei ziouv paaiv yie daaih, kungx oix yie caux meih nyei ziouv caux meih mbuo nyei ganh nyei ganh gorngv fai? Se liemh zueiz jienv zingh laatc wuov deix oix zuqc caux meih mbuo nyanc ninh mbuo ganh nyei nqaiv, hopv ninh mbuo ganh nyei njiec maiv zeiz? 28. Wuov dauh domh baeng-bieiv ziouc souv jiez daaih longc Yu^ndaa Mienh nyei waac heuc jienv gorngv, Oix zuqc muangx domh jiu-hungh se Atc^si^lie nyei hungh nyei waac maah! Hungh diex hnangv naaiv nor gorngv, Maiv dungx muangx He^se^ki^yaa nduov meih mbuo. Ninh maiv haih njoux meih mbuo leih ndutv yie nyei buoz-ndiev. 30. Maiv dungx muangx He^se^ki^yaa nduov meih mbuo. kaux Ziouv. Ninh oix gorngv, Ziouv dongh haaix zungv oix njoux yie mbuo. Ninh maiv zorqv naaiv norm zingh jiu bun yiem Atc^si^lie Hungh nyei buoz-ndiev. Maiv dungx muangx He^se^ki^yaa nyei waac. Atc^si^lie nyei hungh gorngv, Cuotv daaih lorz yie maah! Caux yie gorngv horpc, gorqv-mienh ziouc duqv nyanc gorqv-mienh nyei a'ngunc hmei nyei biouv. Gorqv-mienh duqv nyanc gorqv-mienh nyei ngongh nyorx ndiangx nyei biouv yaac hopv ganh nyei siou wuom kuotv nyei wuom. Zuov yie dorh meih mbuo mingh taux norm deic-bung hnangv meih mbuo ganh nyei deic-bung nor, se maaih laangh ziqc maaih siang-a'ngunc diuv nyei deic-bung, maaih njuov maaih a'ngunc huingx nyei deic-bung, maaih ga'lanv ndiangx caux mueiz-dorngh nyei deic-bung, weic bun meih mbuo maaih maengc ziangh, maiv zeiz zuqc daic. He^se^ki^yaa gorngv, Ziouv Ziouv zungv oix njoux yie mbuo wuov deix waac meih mbuo maiv duqv muangx, weic zuqc ninh kungx nduov meih mbuo hnangv. Maaih haaix norm guoqv nyei haaix dauh zienh njoux jiex ganh nyei guoqv biaux ndutv Atc^si^lie Hungh nyei buoz-ndiev? Aa^hatc Metv, Aa^haa^metv caux An^batc Mungv nyei mienh nyei zienh yiem haaix? Se^fan^waa^im, Henaa caux Litv^waa Mungv nyei zienh yiem haaix? Ninh mbuo njoux Saa^maa^lie leih ndutv yie nyei buoz-ndiev fai? Se gorngv naaiv deix guoqv nyei yietc zungv zienh maiv maaih haaix dauh njoux duqv ninh nyei guoqv biaux ndutv yie nyei buoz-ndiev wuov nyungc, Ziouv fungc haih njoux I^saa^laa^en cuotv yie nyei, Ye^lu^saa^lem cuotv yie nyei buoz-ndiev? Mv baac baeqc fingx sekv nziec nyei maiv dau yietc joux, weic zuqc hungh diex hatc ninh mbuo maiv dungx dau ninh. Goux hungh dinc wuov dauh jien Hin^ki^yaa nyei dorn, E^li^yaa^kim, caux Sipv^naa siou sou-biuv caux Aa^sapc nyei dorn fiev sou-daan nyei jien wuov dauh Yo^aa ziouc betv ganh nyei lui-houx aengx mingh taux He^se^ki^yaa. Wuov yaac dorh wuov dauh domh baeng-bieiv nyei waac mingh gorngv mbuox ninh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.